hues de wuel näischt, Mam Leem vu mengem Gebot hunn ech dech geformt. Ech hu fir deng Erzéiung all Atom, deen et gëtt, an d'Essenz vun allen erschafene Saachen zur Hëllef geholl. Sou éiers du aus denger Mamm hirem Schouss koums, hunn ech fir dech zwou Quelle vun heller Mëllech bestëmmt, fir iwwer dech ze waachen an Häerze fir dech gär ze hunn. Duerch meng Guttheet, ënnert dem Schiet vu mengem Erbaarmen, hunn ech dech gezunn, an duerch d'Essenz vu menger Gnod a Gonscht hunn ech iwwer dech gewaacht. Dëst alles hunn ech gemaach, fir dass du a mäin éiwegt Räich kënns a mengen onsichtbare Geschenker wierdeg gëss. An awer bass du liichtfankeg bliwwen, a wéi s du erwuesse goufs, hues du all meng Gefällegkeete vernoléissegt an hues dech mat dengen onnëtze Virstellunge beschäftegt, op eng Manéier, wou s du ganz vergiesselech goufs an dech vum Portal vum Fremden gedréit hues, fir dech am Haff vu mengem Feind nidderzeloossen. An awer bass du liichtfankeg bliwwen, a wéi s du erwuesse goufs, hues du all meng Gefällegkeete vernoléissegt an hues dech mat dengen onnëtze Virstellunge beschäftegt. Op eng Manéier wous du ganz vergiesselech goufs an dech vum Portal vum Fremden gedréit hues, fir dech am Haff vu mengem Feind nidderzeloossen.